Ces no ces dab tsi ne nyab lawv twb los thiab tus niam ntxawm lawv twb los, peb twb ua su rau peb noj tas os. Ces dab tsi ne tus niam ntxawm nkawd ho xauj lawm ib qho chaw nyob rau tim nroog ces nkawd pais so rau tid, nkawd tsis nrog peb so tim no. Nkawd ho xauj lawm cia no ces nkawd yuav pais so rau tid na. Ces dab mus sawv nkawd yuav xa niam ntxawm nkawd pais ces nkawd qhov chaw so tid tag kis tso. Tsis tau ib xyoos no tab sis mas wb tseg rau nkawd ces cov qub wb tseg rau nkawd no ces wb muab ntim. Tab sis mas cov no yog cov tshiab lawm, yog cov muaj tshiab, ua cov Ab tsi, ua nyiaj nyuaj thaum ua rau rau ntawd. Nws cov pob kws no nws daj daj, nws muab ua rov qab rau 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 ib no tes tawv. Muab tev kiag hauv nws muab ntub dej los mam li loj yog. Pom lawv dab tsi. Ua peb tug pob noj saum taub hau tuaj, pob noj yog tus ces zoo, cov lub nuj heev, nyob tsis kawg peb plaub tug ces nws zoo li. Kuv hais rau nyab, nws tsis yog kuv xwb mas, rau qhov kuv mas kuv tsis noj ces nws qab tsuas kuv tua. Peb li mas ces peb mas peb muab tua cia khov kho li ob peb hlis peb mam noj. Tiam sis mas kuv muaj ob niag yawm yij tsis ntxawm los kho ob peb lub lauj. Ok. Ob lub no ces ho muab sib xawb xa rau wb cov niag phooj ywg cov fans lawv tag xwb ces, tab sis nws cov niam hlob lawv thiab cov pog lawv tag xwb ces. Tseem yog muab kuv hais rau nyab kuv tas, nqa mus rau puab sim yog tas zoo ces mam li hais rau neb, muaj ntxiv mam li xa tuaj, mam li. Neb ua pw laib sis ua zaum tsis laib yog. Tsis nyob qab no tiam sis thaum dab tsi muab dhov hais tias nws poob lawm, nws poob ces wb mas coj los dhov ces wb ntshe wb tsis paub wb muab dhov laib no. Ces ib zaug no ab vij tsis kam pw ces caij tsis laib lawm. Npab. Yog tias nws zaum mas nws yuav tsum khoob ko taw los dauv. Yog nws zaum laib no yom, yuav tsum khoob ko taw, yeej pw. Tsis laib ua thaum los. Yuav ko tej zaum laib kawg yog ko na. Rau qhov tias yog zaum tsis laib ces nws xyaum tseg li rau qhov ab vij loj, loj nws tsis kam pw. Ab vij tsis kam pw. Ab li ab vij, ab li ab vij tsis kam zaum ab vij. Tej zaum laib kawg, txog laib no tej zaum. Laib a. kom dab tsi no. Nws muab hle kiag no os. Pab ntawm peb mus yuav peb nug nws zaum puas laib thiab los. Nkaus peb tsis nco qab nug, nkaus xyov zaum laib los yeej tsis laib na. Zaum yuav txawj mus kev tsis txawj yuav zaum tsis zaum ces muab nws zaum thiab tsis laj nqa. Ok, loj pais kev ces tsis kam zaum lawm no. Tsis ua ntawd ntag li. Tsis, nws puj ib hnub ib hnub nkawd es. Ntuj ntawd nws hais peb tug, koj pom kuv ces ib tug tej thaum Cib lawv lub pem tsev na, ces nyab Nom Mas tug thiab Cib tug thiab Mos tug thiab Me tug thiab ces kuv ces muaj ib tug aub tom nraub qaum ces nqa ntshe yeej tsis laib. Sab sab ib chim ces yus ces xav noj pas las. No li laib kawg me nyuam zaum no nws tsis pw nws zaum, nws twb tuav tag no ces nws tuav tus no ces. Muab sim seb yog li na. Muab vij sim seb vij. Tiam sis li koj ces khaws hlua tsis laib. Li no ces khaws txoj hlua tsis laib rau qhov nws pw, nws ua zoo rau rhiab rau. Ne nyuag vau me tuav vau rab tod. Nws npau. Tsis tau laib, tsis tau laib. Laib los. Yog ua tsis laib ces xiam puas tseg. A Vij qha los Vij. Tsis tsawg laib. Zoo nkaus thaum ntawd kuv nco qab zaum no los tsis yog. Zoo nkaus koj hais thaum thawj thib dhau zoo nkaus laib kawg. Qha tag. Ib tug tib neeg nws muaj mob tias lawv kho tsis raug, ces yog los ua mob lus dab tsi. Tias muaj zaj muaj zis tias kom caij no los. Yog los. Yog los. Tas los. Phoj yawg laus. Swm li ntawd. Mus yuav khoom ces thib no ces koj ces ua ntawd rau qhov muaj. Koj tsis khaws. Tus rhiab tiag yom. Niag ntsws yom a. A vij niag ntsws. Phoj hais vij. Tas los. Dai khib lawm, tsis txhawj los khib lawm, tshav tsis kub mog. Vij laus hais hais, vij laus. Ces nws koj puj thiab koj me kuv tsis sab, tsis nqa ne. Tsis sawv tsees no ces muab nws zaum lub ntawd ces yus thiaj tau tes nrov qhov muag tau tes ua hauj lwm. Nyuj, koj kev ua ntsis ntawd, yog koj ua lub pob pob kub os koj los. Saib, me saib, yoov tom sav. Khev ua si qab tiag tiag, khev os. Nws ua nws si nws ib leeg li. Nws ua nws si nws ib leeg no nws ua nws li as, nws tsis koj ua twg hlo li. Saib tais laus cov twb los. Cas, ua vij, ua tsi, dab laug mam keeb koj noj sav. No ho khev noj. Vij khiav rau Vij me os, Vij ntshai Vij me khiav. Khev koj ua tsi ko khev. Txhob muab rau pov tseg, zaum kiag ntag. Noj mas kiab, khev noj mas kiab, khev noj mas kiab. Qaub qaub. Paub cov paj twb tuaj. Me ua kho thaum twg a? Ua nrawm tiag tiag. Ua no zoo zoo a. Tsis muaj. Ua los. Tsis kub los. Yog kawg, tsis hlawv fab tiag. Lawv Nplog twb ntoo nplej, lawv twb pais pom. Ib hnub no dos loj zog, tag kis no kuv tso twb tsis loj npaum no. Vij ntshai Vij me khiav Vij. Nyuj, khev yoov tom khev pob kub yog ua pob loj luaj. Neb nqa los ywg pas me. Koj xaiv no. Ua xyov a, wb tsis paub me tsis. Tag koj los. Muaj ceem koj. Ces zaum cov hnub i me wb los tseb dab tsi, kuv tseb ntawd ntag, twb tuaj ua log no nej saib. Tseb thoob plaws pem, tseb ti nkaus pem tab sis mas pem no dab tsi ne, kuv txaws txog qhov me me qhov no, qhov no tid pem no tsis txaws, pem no tsis tuaj. Pem no tuaj tsis tuaj tsaug. Yog pem no tsis tuaj, ho tuaj kiag yav hnub ib kuv txaws nrad, tseg nag hmo hnub ib. Peb tsis muaj thoob yig zaub ces ua li no. Tais laus yig zaub. Tsis tau peb hmo twb ua yub, twb ua log zaws tom, tab tom tawg kaus. Cia seb puas loj, yog loj ces tau nyaj tau noj, yog tsis loj ces ntshe xyov li. Ces nej nrog peb saib puas loj. Ob hnub mam rov qab, ib hnub ib hmo kuv mam tso nej saib tas li nws puas loj. Say hi. Nws pais, Khev ua si qab tiag tiag Khev. Ces yuav sib qab thiab nws nqa rawv lub npab kab tau ib hnub sib hnub ib hnub ib hnub ib hnub. Ces tsis au leej twg. Tsis muaj noog ib zaug. No ces txauj zaub haib haib os tes lus. Ne, ua zoo hab ntog mas. Tim ko tsis tuaj ntag, twb tseb ntau kawg tim ko sav. Sab tid, sab tid kuv twb txaws kawg thiab tiag. Tej zaum twb txawm tab tom tuaj.